Dematoc'h, bugale. Hiriv ur studiimp ma flanedenn ur blanedenn anvet Pegasi unan hag 50. Peseurt kelenner eo Deut cheuiñ kelenner ar sport. Me grede on deuet da vont d'an dachenn mell-droed. Marse ne eo ket emañ c'helenner ar sport. Emañ komz hag ur blanedenn. Biskoazh chom trail. N'on ket e skol-veur a-chen. Chichot, flapourion. Ha selaouet ma hentel. Te marse ne servije da. Faot deomp kas an mammou. Oh man Doue! Ma komzomp deoc'h ag ur blanedenn somm e penn de gwir faot gouiet un nebeud traoù diàr ur ur blanedenn hag a zo an douar. Gouiet a ran muioc'h a draoù evidomp, gwir ar c'helenner. Lakaomp remp un c'hoari. Kemeret ur follenn, lakaet ouc'han, ha respontet un nebeud goulennoù. Un asterenn dud àr an douar aveit an alat. Un asterenn dud àr an douar aveit debriñ. Ha penaos teuran dud àr an douar aveit kaouit o boued. Monsieur d'ar c'hretin a viz Ebrel, ur farsadenn eo ? Sonnet eo. Quelle heure mont kuit bremañ ? Tchut, tchut. Ya. Paotr eo ur c'helenner o vont kuit. Met emañ emañ Marion, amañ oa tuchant. Hag ar choubelenn, sellit, gwad zo war an treid. Sur oc'h ? Oh ya, gwad den eo. Met de lâret eo ? Eo bet lazhet Marion. Met penaos 'ta ? N'on ket me. Petra e vo ret deomp gober ? Petra zo ? Petra 'peus lâret ? D'ur soñj eo bet lazhet Marion. Amañ oa ne oar. Biskoazh tu me trel. Ret eo diluzañ an afer-mañ. Ur spont an dra-se. Ret eo deomp gouiet hiroc'h e-raok ma teu an archerien. Klevet 'peus ar peur e vez kontet diàr-benn Marion ? Lâret e vez ne vern petra. Gwad a vez graet met piv eo a gwad hi ? Un dra zo sur atav, Marion ne chom er skolaj. Met n'he deus ket kuitaet ar skolaj. Dre an nor atav. Laosket ar re vras ober a-dro an traoù-se. Petra a c'hellomp-ni gober ? Kroget Elena da lakaat he fri en afer, ne gavai ket netra. Ne klevit ket un dra bennak ? N'emañ ket brammet ? Pa, gwashoc'h, breinadur, un taol fouer ! A-benn eta an dra-se. Deuet da vat en Oriant en Ebroan, je peus ur c'hrogad? Ya, ne oa ket fall. Bet em boa bet ur plas hag ar Roazhon Park. Boarez en deus ket daou bal ha le compte da achetet pemp pal. Gant penaos krav a chipay baot. E dezon d'abord, me meus klevet komz ne oar. Pa c'hoar, me da nebeut, e deser mañ chipay. Ar restet get o mell-droad brein, dont da welet ar meriad. Brav eo an dibenn-sizhun, nag a dud oe. O ya, leun, deuit da welet gant ma zud ha chom a-dont diwezhat. O ya, fiskal, dam d'o diolet en-dro. Salut paotred yaouank. Diàr petra eo re komz? Ne ket kompren e rogan mell-droad on bet iwelat. Bayern Munich a-enep Barcelona. Met sur war ar chomad dirak o Xbox. Bet oc'h bet e Munich? Mais pas, après Amiot, ne oa ket e Munich, e Barcelona on bet. Waouh, fiskal. Ha peus Messi? Oui, l'antchut. Mesge, Messi ivez. Messi? Dame Joe, Messi! Suarez, Neymar, Iniesta, Piqué, Alonso, ni beus bet sinadur ya. Faut ador l'odane? O ya, kan litur an mar plij. Passez nan, oe deit. Ma faot ar debran e kasin boued deoc'h. Ya, ya, nann eus, e kaset daou bemdez eus un peotramant a dou klar hag o teba en poer a kri. Deomp da glar unan bennak, bremañ. Ya, ya, ya. Gwarnot ur var a rak elson eus chodez. Marcel, oh, mal, oui. Pesar. Billet. Demat gouiet a reomp emañ amañ kuzhet en hor skolaj. Ah, setu, gouiet a reomp eo tu dreist barrel en afer. Kit kuit, c'hwi ne zap ket ouzhoc'h. Mais non ket evit la son a se dir petra komzat. Komz a reomp a dabout ur bleu. Ur bleu? Ne vo ket chut amañ. Bez eus lan. Ni. Par vu a me deus gant igor. Bedor do glask non. Ur bleu bleu. Setu arruet ar bleu. Nan dumes, digaset ein bugale, digaset ein bugale, nan meus. Prederion. Petra maint ober? Mais yann chot, o prederian emaint. Met diar betra. Ar sot emaint e prederian pe nous aloubaien doar. Pe nous aloubaien. Ya, petra mant emaint e prederian pe eus gober e vedou lazan. Ha ha ha! Pe do traia munut evit oberiot silat ar c'honor. Atchou! Oups, ne oa ket raktres, ne vern, setu ar per eus egwer, get an dud pe ne chilaouan chut. Bremañ e kemerim hor bleu a monarim kuit de Pegasi unan a ganter kant. Ya me re devo wiskan a nean a-raok mont en egor. Kenavo. Distroain rimp. De aloubain an douar diwezhator. Ha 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 ha. Ha bremañ e kaozeemp diàr un darvoud eus o degouezhet e skolaj Diwan Gwened. Skolajidi ne vezont ket adkavet. Goude teir sizhun skol, pemp anezhe zo bet kollet. Er rezon emañ an enklask gant an enseller Frilouz Met sur a-walc'h ne gavint netra, èl kustum. Adkavomp ar c'hazetenner Yann-Ber ar Raz a zo war al lec'h. Ya, Christopher. Amañ eo hon ar skolaj, met du-hont n'eo ket aes gwelet un dra bennak rak den ebet n'eus ket netra. Aterset 'm eus un nebeud tud memestra. Gallout a ra displegañ perak ho peus deuet, ivez ? Ya, ya, bez' eus un den bep mintin, bep mintin nemet ar Sul a ya kuit deus e oto gant ul lizher, a-wechoù daou, ha lakaat a ra a-barzh ar voest. Ah oui, petra 'peus deuet ? Oh netra, netra. Profitañ a ran, gwerzhañ a ran ur gwele seizh plas gant ur matelasenn 40 euro. Oh, brav lunedoù. Ya, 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 meus un dra da lavar. Tata, maman, me eo get dale er gêr. Me 'z eo ar voest-noz. Kenavo ! Ba, tra zo d'ober. N'hellan ket lavaret a-unan deoc'h, met debret eo bet ma wreg gant ur c'harr. Setu Christopher ha ma Yann-Ber evit chadenn Sineneu. Kenavo ! Huchal, setu ur pennad eus servijañ da netra, añsiad gouiet muioc'h memestra. Ma ouiet un dra bennak, pellgomzit d'hor niverenn-wer 0 2 nav serr c'hwec'h daou c'hwec'h mann daou mann. Ya, petra zo ? Un darvoud dreistdouarel hon eus da kontañ deoc'h. Ya, lâret petra zo arvet ? El ma ouiot, ur c'helenner nevez zo arruet er skolaj. Iskis e oa. Ah ya ? Penaos 'ta ? Da'm soñj he eus un dra da welet gant ar skolajidi kollet. De la Redée. Gwelet hon eus anezhañ gant ur fas ervil hag daou zen dreistdouarel. Bon, kompren a ran. Aveit poent, ne lâret ket netra de Anibot. Bremañ n'hon eus ket enebourion ken skarzhet e vo rac'h an dud hag an douar. Klask a raint gouiet muioc'h a-ziàr an afer-mañ. Ret eo deomp pleustrañ evit bout kreñv war an dud dreistdouarel. Ya, met sur gudenn zo, ne ket piv int. Deut ket den demañ, vimp saveteet. Ar Meloe proscarabaeus a zo un amprevan glas-du ur a tro-dro tri santimetr. Ar par eus o bihanoc'h eget ar barrez. Ar Meloe proscarabaeus a zo un amprevan duilhot, eus ar familh Meloideus. Ar ruilhañ ur a larvennoù ha mont a reont e-barzh neizhioù e ar genan evit o debriñ. Arabat flastrañ anezhañ mar plij.